Дала адамашна ши тешам белла дуьнен чохь. Ойла е, и тешам луш верг мила ву? Дела ву. Цо ши тешам белла дуьнен чохь адамашна, шен халкъана. Цхьа тешам муьлхарг бу? Дала бах: «وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم». Дала бах Делан Элчане, Ӏалайхиссалату вассалам: «Хьо дуьнен чохь мел ву, ша Ӏазап дийр дац адамашна», бах. Аллаху акбар. И цхьа тешам бу. Ойла е, Дала боху Делан Элчане: «Хьо дуьнен чохь мел ву, хьо царна юккъехь мел ву, хьан Дела вац хьуна царна Ӏазап дийр долуш», бах Дала. Ӏазап хӀун ду? Хьуна Нохь-пайхамар къам хӀаллак муха дина? Масала, Лут къам хӀаллак муха дина? Иштта, хьажа, и цхьа тешам бу Дала белла. Даже малх бутт лаьтташ Делан Элча кхерлуш хилла. Малх бутт лаьтташ Делан Элча вуй, Ӏалайхиссалату вассалам, кхерлуш хилла, Дела цхьа Ӏазап дан воллу те олий. Ойла ца белла. ХӀунда аьлча малх бутт иза Делан билгалонашах цхьа билгало ю иза. Цхьана заман чохь лаьттачу хенахь Делан Элчано аьлла: «Деле, дӀахоьцуш ца хилла, тӀетаьӀӀана ламаз деш хилла Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам». «Уф!» аьлла Делан Элчано, ламаз деш волуш. «Уф!» аьлла. Малх дӀахоьцуш бац, тӀетаьӀӀана Делан Элча ламаз деш ву, Деле хьасталуш ву. Юха ша ламаз деш волуш: «Уф!» аьлла. Юха аьлла цо: «Я Рабби, везан Дела, ахь шена дош ца деллера, ша царна юкъахь волуш, ахь Ӏазап дийр дац», аьлла. Эс меттехь малх дӀахеца болабелла. Аллаху акбар. И малх дӀа ца хоьцуш, холчу хӀоьттина Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Деле хьасталуш, ламазе хьасталуш, юха догӀуна, дӀахоьцуш бац малх, «Уф!» аьлла цо. Ойла е, «Уф!» вай аьлла. Иза аьлла: «Я Рабби, везан Дела, ахь шена дош ца деллера, ахь шена чӀагӀо ца йинера, ша царна юкъахь волуш, ахь Ӏазап дийр дац», аьлла. Эс меттехь дӀахецна малх. Ойла е, Дала шен дош кховшийна, машааллахӀ. Даже цхьа хӀума ду. Вай мовлид доьшучу хенахь, олу-кх вай: «И бала суна тӀера Дала тӀе а баккхахь, элча хьаставеш, сан хӀусамехь мовлид дуьйш дара», олий. И маьӀна ду иза. Ахь элча чу вало хьан хӀусаме, хьаставарца. Хьан хӀусамна тӀе тӀаккха бала богӀур бац-кх. ХӀунда аьлча, хьакъикъатан олу цунах, элча хьан хӀусамехь вацахь а, амма цуьнан гӀиллакхаш дуьйцуш, цуьнан сифаташ дуьйцуш, хьан хӀусамехь валийна ахь иза. Ткъа эс меттехь догӀуна, и хьуна тӀебогӀуш бала тӀебогӀур бац, хӀунда аьлча, ша и дехарца хьан хӀусамехь вацахь а, амма вийцарца хьан хӀусамехь ву иза, ткъа и бала юхакхета. ХӀунда аьлча Дала боху: «Хьо царна юкъахь мел ву, ша Ӏазап дийр дац». Вайн гина хӀумнаш ма ду уьш. Иштта цхьа хӀума тӀеӀоттаеллачу хенахь, цу балах со кӀелхьарвалахь, элча хьаставитар ву аса сайн хӀусамехь аьлла, и бала юха цхьа а бахьана долуш дӀа а бовлуш. Вайн гина хӀумнаш ду уьш, вайн зийна хӀумнаш ду уьш. Хьажалахь, шолгӀа тешам хӀун тешам бу хаьий хьуна Дала вайна белла болу? Хьажалахь, Дала боху: «وما كان الله», Дела вац хьуна, «معذبهم», оцу адамна Ӏазап дийр долуш, «وهم يستغفرون», цара гечдар мел доьху. Къинош деш бу уьш, юха гечдар доьхуш бу уьш, дохко бовлуш бу уьш, тӀаккха а царна Ӏазап дийр долуш вац хьуна Дела бах. Аллаху акбар. Даже цхьаболчу Ӏеламнаха бах, хьо кеман тӀехь дӀавуьйчу, «астагӀфируллахӀ» бохуш дӀавоьду бах, хьуна цхьа а кема чу догӀур дац бах. АстагӀфируллахӀ, астагӀфируллахӀ, астагӀфируллахӀ дӀавоьду бах. Или машенахь дӀавоьдучу хьо, «астагӀфируллахӀ» бохуш дӀавоьду бах, хьуна Дала цхьа а Ӏазап дийр дац хьуна бах. ХӀунда? Дала бах Къуръан чохь, тешам белла, хӀун тешам белла? «وما كان الله», Дела вац хьуна, «معذبهم», царна Ӏазап дийр долуш, «وهم يستغفرون», уьш гечдар доьхуш мел бу.